Il primo vaso di Romano Rizzo recita Gennaro Sansone Il primo vaso di Sarpicciopo, la faccia rosso come il numero uno, lo sanno così che ti stai in casa Ma quando passa questa sensazione, la specie si trova ancora sul guaglione, ti viene voglia di cominciare a rubare Un'unno, un'unno sale del compagno, avete la vita, tu pittata rosa, però che tiempa tutte cose per la vita A poche volte ci guarda tutte cose, mancontra una coppietta doveva casa e la mente torna ancora il primo vaso E se tu ricordi che sei feroce a Sarpicciopo, o prima vasi, non ti aspetta mai